Tere! Mina olen Mardo Männimägi ja te vaatate One Stage vestlust number 18. 18. salvestus väga huvitava inimesega. Enne kui ma alustan vestlusega, tahaks öelda paar asja. Nimelt, paljud on küsinud, kuidas sind saaks selles protsessis aidata? Kas ma saaksin kuidagi toetada, kas ma saaksin midagi selle saate jaoks teha. Ja ma olen öelnud, et kõige parem asi, mis te saate teha, on vaadata meid. Ärge kuulake, vaadake. Iga vaatamine ja iga tagasiside aitab meil teha parema episoodi ja meie meeskond vajab seda. Teine asi, kuidas saate meid toetada, on tulge kohale. Tulge kohale ja olge vahetult siin. Minu mõttes on äärmiselt huvitav just olla kohal, olla laivis ja koged seda vahetust, kui sa oled siin ja sul on võimalus küsida, sul on võimalus lihtsalt võib-olla jääda kuulajaks, et selles on mingi ilu. Kolmas asi, millest ma põgusalt veel räägin, on see, et ega need 18 episoodi, 17 salvestatud, 18. teeme, siin ei ole mugav istuda. Intervjueerimine ei ole minu tugevam külg ja kuidagi naljaks ongi see, et ma alati topin ennast olukordas, kus ma ei ole osav, et võib-olla läbi selle õppida. Seega, kui seda vaatad või kuulad, siis püüa endale ka see nädal teha selline situatsioon, kus sa paad ennast lolli olukorda ja vaata, kui äge see pärast tagasi vaatas tundub. Minu tänaseks külaliseks ma mõtlesin, kuidas teda tutvustada. Kõik ju teavad teda. Ma ütleksin lihtsalt nii, et mitte isegi suure südamega näitle, vaid suure südamega inimene. Tere, Enessi. Tere sulle. Enne selline mõnus disko. Mul ei olnud üldse selline esmaspäeva tunne. Siin Odeonis käib iga päev disko minust. Ma näen, et sa oled palju jälu. Tõsi? Külm ei ole. Ei. Kas seoses, ma näen, et sul ei ole ka külm, seoses sinu tutvustamisega, kas sa, kui sa ise ennast esitled, kes sa oled? Professiooni poolest näitleja. Ma ei tea, sellise küsimuse küsid kohe alguses. Näitleja. Ma mõtlen just, kas sa tundsid puudutatuna, et ma ütlesin... Inimene mu kohta või? Suure südamega. Ei, see oli väga ilus. Sa tunned, et sul on väga suur süda? Ma väga tahaks loota, et mul on suur süda, mida ma saan hästi ja ausalt kasutada. Hea vastus. Juba sellepärast, et tegelikult sa oled noor inimene. Selles mõttes, et mitte, et ma juba vane oleks, aga ma pean silmas seda, et reeglina leitakse ennast, mina olen leinud ennast palju hiljem. Ja mulle meeldib kõik see, mis sa oled tein, millest me täna ka palju räägime, just mitte siis ainult näitlene, vaid kõik need muud ülejäänd kreisid projektid. Enne kui me sinna sisse hüppame, siis mis juhtus? Miks sõita teise poole maailma ja sellistes projektides kaasa lüüa, millest me hakkame kohe ka üsna rääkima? Midagi, mingi sisemine protsess? Et see sisemine protsess on vist kõige lihtsamalt öeldes lihtsalt minna kaasa sellega, mida elu teile toob ja minna südame järgi. Ma kuidagi niimoodi olen
kõike millegi pärast oma elus siiamaani teinud ja siia kohta olen välja jõudnud. Väga huvitav sellepärast juba, et kui mina nagu oma elus läksin nii nagu, mina nimetan seda teistmoodi, mina oma elus nimetan seda etappi teistmoodi kulgemiseks, kui ma nagu kulgesin, siis ei juhtunud asja, ilusaid, no, kuidagi, et sa pead ikkagi selle jaoks midagi tegema, et Ugandasse sattuda. No kui sa räägid nüüd konkreetselt sellest Uganda projektist, siis minu jaoks kõige suurem tegemine oli ikkagi see sama lihtsalt usaldamine ja kaasamine mine sellega, mis juhtus, et need inimesed ise võtsid minuga ühendust Instagrami teel. Sealt mul tekis tunne, et on usaldusväärsed inimesed ja et peaks kuidagi aitama neid või olema nii palju toeks, kui ma olla saan. Ja kuidagi sealt siis hakkas veerema ja vahepeal oli natukene võibolla hirmus ka, et kui suureks see veereb, aga siis mõtlesin, et ju peab minema, kui niimoodi läheb. Mm-hmm. Ma just mõtlen seda, et päris palju usaldust. Väga-väga palju usaldust. Täna sotsiaalmeedia ja kõik see, kus pakutakse iga päev palju asju ja enamus neist ei tundu nagu reaalsed. Kuidas sa selle taustauuringu tegid või lihtsalt sa südamest tundsid, et see on õige asja ja läksid? No ma tundsin ikkagi algusest peale nagu sisetunde järgi, et millegi pärast on õige asja ja tasub usaldada, aga eks ma ikkagi uurisin. Ma see noormes, kellega ma seda Uganda projekti ajama hakkasin, temaga me ikkagi vestlesime, siia maani vestlema iga päev ikkagi meeletult pikki vestluseid ja internetis siis. Ja sealt kõik ühel hetkel saab kõigest räägitud nii maailmavaadetest kui muudest asjadest, et sealt tekib juba usaldus ja ma ikkagi ühel hetkel saatsin ka leidsin ühe ugandalase, kes läks sinna koha peale ette teatamata vaatama, kas mis olukord seal on, mis meeleolus või seisus need lapsed seal on ja kas need asjad, mis me seni olime soetanud, madratsid ja sääsevõrgud ja mingid muud jalanud või riidesemad, et kas need olid seal endiselt alles, et ei olnud lihtsalt korraks nii-öelda pildi jaoks kohale toodud ja ära viidud ja sealt sain sellise pika, aga ametliku ja toreda mis see sõna nüüd on. Aga kirjutas mulle kõik lahti, mis ta seal nägi ja mis seal oli ja juba sealt sain sellise ka kinnituse, et on päris asi ja on väga armsad ja heasüdamlikud töökad inimesed ja siis aga siis, kuna endal on ka ikkagi suur vastutus teha sellist asja, lubada inimestele midagi kokku, et keda ma lähen aitama ja kuidas ma neid lähen aitama, et siis ma ikkagi tundsin, et ma pean seal koha peal enne ise ka ära käima, enne kui ma saan seda ametlikult nii-öelda jagama hakata. Jah. Sotsiaalmeedias, kui ma seda nägin, ma olen natuke selle, ma ei ole sellega ise kuidagi seotud, aga ma tean seda, kui koguti neid laste riideid, siis kuna ma olen ise värski isa, siin 2,5 kuud tagasi, siis meil oli ka suured varud, siis me saatsime sinna samasse projekti. Läbi siis kohina ja läbi... Läbi Milli. Läbi Milli, täpselt. Jaa, see oli ka väga tore. Sellised... Aitäh Milli. Aitäh Millile ja Milli ka aitas mind tublisti. Just aasta esimesel päeval saime kusagil Viljandi tõrva kusagil kandis kokku ja antis mulle need kotid üle. Ja... No siis võib ilmselt arvata, et sinu lapse riided on kusagil praegu Ugandas ühe väga rõõmsa lapse seljas. Kummal ongi see, et meie jaoks nii väike asi tähendab seal midagi väga suurt, sest ma viisin ennast natuke sellepärast juba kurssi, mõtlesin, no kuhu nad siis lähevad. Selles laps kasvab nii kiiresti, et neid jäi kohe palju hulgi alles, aga mida ma pean silmas on see, et neil ei ole see, et Ugandas on soe ja neil on vihmaperiood, siis on sõna otsus mõttes, neil on külm seal. 2 korda aastas on vihmaperiood ja see materjal, millest nad oma majad ehitavad, savi, liiva, sellise lõtsid või noh, mis nad seal ise teevad seda materjali, eks ole. Et kui vihme ikkagi sellises koguses ja nii tugevalt sajab, siis need ikkagi need majad lasevad läbi ja ega neil ei ole seal vaibad ja mis iganes, neil on noh, 4 seina ja põrand. Et selles mõttes neil on jah, külm. Kui sa seda kogest, kui sa käsid seal kohal, nägid neid lapsi, need perekonnad, kogu see riigistruktuur, mis on seal,
see on ju tohutu kontrast sellega, mis meil Eestis on. On. Aga minust väga ilus, mida oli näha, et sellele vaatamata need inimesed on kõik väga rõõmsameelsed või naeratavad palju. Seda on ka kuidagi oli tunda, et ilmselt need rasked olud, mis neil on, seovad neid kuidagi kogukonnana. Et ma ka mõtlesin selle peale, et meil võib olla siin läänemaailmas nii väga ei ole enam naabreid vaja, ei ole nii-öelda seda see küla olemine ja kogukonna tunne hakkab järjest ära kaduma, aga seal see on meil kuidagi alles ja mulle tundub, et läbi üksteise nad saavad kuidagi ka mingisugust rõõmu ja tuge ja viimasel päeval, kui me sealt ära tulime, siis meil oli suur tantsupidu ja väga palju rõõmu oli seal, aga loomulikult see koha peal eks see kontrast, ma olen ka käinud seal Mehiko pool ja ka Tai pool, see kontrast mingis mõttes on just sarnane selles mõttes, et see on erinev selles, mis meil siin on ja see, mis mulle on ka kirjutatud, et miks mitte siin Eesti inimesi aidata, et ilus oleks ikkagi oma kodumaal need asju teha, mitte minna väljamaale, et esimene vastus on see, et sealt poolt lihtsalt küsiti abi ja minu arust on ilus aidata ükskõik vahet ei ole, mis riigist inimene pärit on või mis nahavärviga, kui ta palub sul tabi ja sul on võimalik aidata. Aga teine asi, mille peale me võibolla ka ei mõtle, on see, et see, mis meil siin Eestis on võibolla kehv, on seal päris hea, et meil Eestis vähemalt on tasuta hariduslastele ja meil on joogivesi kätte saadav. Et kui seal lapsed peavad võibolla väga suure osa oma ajast vetma selle peale, et hankida joogivett ja nad polegi võibolla aeg, et koolis käia või kui on ka aega, siis perel ei ole raha, et saata last üldse esimesse klassi, et siis see erinevus on väga erinev, et meil loomulikult ka siin Eestis on raskemaid olukordi ilmselt inimestel ja erinevaid juhtumeid, aga et üldiselt ikkagi sul on võimalus õppida ja käia koolis ja ise luua see ikkagi oma tulevik, kuidagi see võimalus on olemas, aga et seal on meil väga palju raskem sellest ringist välja saada. Ma kujutan ette. Olles, ma olen ise ka mööda maailma reisinud ja näinud, mulle alati meeldib minna vaadata, kuidas kohalikud elavad ja nalja on kõvasti saanud. Sest ma olen väga valge, suur inimene, siis nad alati ütlevad huvitav. Viiking ja lume inimene, tavaliselt. Ja siis kutsuvad tagant veel. Ühe korra oli nii, et mul läksid plait, ma olin Filippiinidel. Ja ma olin selles hotellis ja mul läksid plätad puruks ja pole, noh pole. Siis läksin tänavale, vaatasin need müügiputkadest ja leidsin siis ühe koha ja siis nad otsisid, tõid mul selle, noh pläta oli pool jalga, mul on 47 pool jalg. Ja siis nad vaatasid, kissalt kui suur jalg, siis mõtlesin, mida nad kihistavad, see on naermisvärk on, siis kutsud vanavanemad, kõike seal elast, siis no vaadake, seda on paid jalad kõrale pildist ja siis mõtlesin, kui see teid õnnelikuks teeb, siis ma hea meelega olen siin oma suure jalaga. Ja nähes seda, kus inimesed narides magavad pappkastes ja nad on jumala rahul, lapsed mängivad kolme tokiga, et ega me oleme, meil Eestis on väga lihtne elada, mida iganes, sa võid, tahad teha, tee podcast, tee, kutsud inimesed, tulevad, väga lihtne, et Ugandas, ma arvan, ühel noor, kes sealt välja jõuab ennast harib ja oma riigi elu paremaks muudab, see on ikkagi väga palju raskem kadalib. Jah, aga noh, väga ilus või avardav on näha seda, et vahet ei ole, kas inimesed on kusagil rikkad või kusagil vaesed, et õnnelike õnnetuid on nende mõlema seas, et see õnn ikkagi tuleb kusagilt mujalt, nagu näha meie enda seest ikkagi lõpuks. Õnnelik peab oskama olla. Kui me sind esmakordselt siia podcasti kutsume, see oli kaua aega tagasi. Sa ütles, et ma ei saa tulla. Ma mõtlesin, kuidas nii? Et mul oota mingi võibolla 9 kuu pärast. Mõtlesin, aga huvita, mis seal juhtub. Ja kui produtsent sul veel kordavalt, et aga mis ja kuidas, siis ei, ma ei saa rääkida. Sa kerisid seda. Oli nii, ma seda ei mäleta. Mina mäletan väga hästi. Ma küsin kogu produtseni käest, et ja võt, et ootan veel vastust. Ja tegelikult oli see, et sa olid pikalt Iirima. Ma tean, et see asi, see sari ei ole veel allanud või on juba?
20 midagi veebruar te peaks vist tulema. Me ei saa veel sellest rääkida. Miks uudised on kõik ju täiseda? Netflix ja Viki? Ei, aga ma ütlen just see, et sisust. Sisust. Mida sa seal konkreetselt, kui palju sa eetriaegad, seda ei saa. Ei, seda ma seda ülen kõik. Ma tean, sest ma vaatan kahte sarja on elus vaadanud. Üks on Game of Thrones ja teine on Vikingid, nagu eelnev see sari. Oleksid ka samas järjekorras. Ja sealt maalt, need, see, minu mõelest viikingitelt on nii palju õppida. Võibolla ka sellepärast, et kui ma olen käinud siin mööda maailma, sportlas on reisinud, siis mind alati kutsuti viikingiks, siis mind puudutab see, kuigi noh, ma ei ole viiking. Aga ma tean, ma jälgisin seda, kus sa seal olid ja sa oled neid intervjuusid annud, võibolla ma eksin. Midagi, kui sa olid seal pool aastat Tiirimaal, siis su elus muutus. Tõsiselt. See, et sa jäid muutus sinna. Või? Selles mõttes muutus sinu jaoks, et sa jäid sinna, et sa pidi, olid sunnitud seal olema või sa olid täiesti külma kõhuga ütle, et sa oli... Ei, muutub kogu aeg, see elu nagu muutub kogu aeg väga... See on mega suur asi Netflixi sarjas mängida, see ei ole nalja asi. Jah, ma ei tea, millele sa vihjad praegu, kas ma ütlesin midagi intervjuus, et mul oli muutus midagi väga suurt. Sa ei öelnud midagi. Mulle tundus. Mulle tundus see, et sa ainsid kuidagi mõista, kui sa vastasid ühele küsimusele, et kuidas oli seal Iirimaal, kui sa sinna nagu jäid, siis sa jäid korra nagu mõttesse. Mõtlen, ma vaatan inimest intervjuust ja tõenäoliselt ma võin puusse, aga kas see, et sa ei saanud vahepeal koju, kui palju oli see, et sa... See oli imeline. See oli imeline. Ma... Aha, peab ennast kontrollima, mis ma räägin, mis ma ei räägi. Jah. Jaa, et ma olin ikkagi tegelikult aasta aega tagasi täpselt, kui oli hakkas nii-öelda see uus 2021 aasta, siis ma tegelikult ise enda sees otsustasin, et ma olen nüüd piisavalt palju siin töötanud ja ringi jooksnud ja erinevalt projekte teinud, et ma tahaks natuke aega ise endale, et tahaks võtta täitsa puhkust. Ja siis ma hakkasin järjest ära ütlema igasuguseid projekte, mis tuli ja see on hästi huvitav, kuidas sa ühel hetkel otsustad midagi, et nüüd sa hakkad asjadele ei ütlema, siis tuleb hästi palju neid pakkumisi, mis proovile panevad. Pressivad täiega. Jah, aga ma ikkagi jäin selle eile kindlaks ja siis see oli tegelikult ka see põhjus, miks mul lõpuks oli täpselt seal selline suur auk, kuhu ma sain selle viikingite projekti mahutada. Aga mis oli tore, oli see, et kuna jah, me ei saanud vahepeal kodus käia ja me ikkagi noh, oli päris palju ka pause nii-öelda nende võtete vahel, et vahel mul oli 2 nädalat vaba, vahel oli 3 nädalat vaba. Yeah. Et siis ma sain tegelikult ka selle sama, mida ma väga tahtsin, ma sain selle aja ise endale ja see muutis loomulikult palju, kui sa saad olla pool aastat kusagil üksinda ilma mitte, et ei ole ühtegi teist inimest, kes sind kuidagi teab, kellega sul mingisugune vana muster saaks nii-öelda edasi jätkuda. Et sa saad täiesti puhtalt lehelt alustada iseendaga kuidagi iseendale täitsa sellises uues keskkonnas rahus ja vaikuses otsa vaadata, et see on, loomulikult annab väga palju juurde. Iirima on see ürgne loodus ja metsik. Ma olen ise Iirimal teadlikult läinud 10 päevaks sinna, rentinud auto ja sõitnud kõik Game of Thronesi võttepaigad läbi. Aga Game of Thrones filmiti ka seal? Väga palju, jah. Ja jõhker, mõtled, et kõik need kaljud asjad, mõtled, et see, ma olen seda kohta näinud. Oled seal. Ainuke inimene, kes seal Mac and Ronin, sest turistid seal mingi umbes 200 km loobusid, siis et see on mõtet, siin ei ole mõtet Ronin. See apniku vahe ja kõik. See on üks ägedamaid elamusi. Ilm on seal muidugi kohutav. Kliimasoojenemine. Ja meil oli sellel aastal tänu sellele väga suurepärane ilm. Meil oli kuumas, see sama kuuma laine, mis oli Eestis, oli ka Iirimaal meil. Ja ikkagi kogu see suveperiood oli üsnagi väga päikseline. Et ma ikkagi valmistusin ka, et mul olid vihmakeebid ja asjad kaasas, et maksimum umbes 18 kraadi. Aga meil oli väga soe, seal, väga soe suvi. See on üks teine asja, see on natuke nagu Eesti jaanipäev. Et meil oli seal üks villa renditud, kus me siin paar ööd olime ja siis grillisime tuas. Lihad asjad valmis, siis vaatasime, nii päiksel ilm ilus, katsime lauas, mõtlesin, et ma olen käin korra veed sees ära, tuad tagasi, ooi. Et ta muutub nagu ühes tunnis, et ta on nii muutlik. See on saare ümber ringi, eks ole. Ma kasutasin seda vastupidi, ma vaatasin, et kui hommikul vihma sadas, siis mõtlesin, nais, et tunni ära pärast on tore ilus ilm. Aga
mõtlen, Iirimaal siis see üksi ikkagi ei olnud, sul olid kogu aeg need teised filmi sarjanäitlejatega koos hängisid. Me tegime päris palju asju koos, istusime pargis, käisime koos karti sõitmas, käisime matkamas, aga ma ikkagi veitsin väga palju aega seal üksi. Mulle ikkagi meeldib väga üksi olla ja ma ostsin seal ka omal auto, millel selline vana pereauto, kus sai tagumised istnud välja võtta, et sain madratsi sisse panna ja sõitsin ka sellega mööda Iirimaad üksi ringi ja julge. Kassiga koos. Ja, sul oli kass ka osas? Jah. Ja ma sain ikkagi väga palju üksi olla. Ja. Ma kujutan ette selles ürgses looduses koos kassiga telgis. Kas telgis ka magasta? Ei, autos. Seal oli loomi. Aa, käisin küll telgis ühe korra. Siis ei olnud kassi kaasas. Siis meid ründas rebane. Korduvalt öö läbi. Sellepärast, et ma tean, et seal ikkagi uluvad igasugused. Kui me seal kaljudes olime, siis öeldi ka, et ärge ööseks jääge. Aga samas, see reban oli ikkagi, nagu mina aru sain, kõige sellisem hirmsam loom, kes seal on, et ülejäänud on kõik juba sealt ikkagi ära kadunud. Võibolla meid lihtsalt hirmutati. Ja, et oleks mind rebane rünnanud, kui ma oleks olnud Eestis või kusagil seal Rootsi pool, siis oleks, ma arvan, väga palju hirmsam olnud, et oleks peas hakanud ketrama, et kes loomad seal kõik veel võivad tulla, aga Iirimaal ma teadsin, et see rebane on kõige hirmsam tüüp. Ma tuleks, Iirima rebane, ma tuleks, Iirimaal on inimesed, inimesed on ülisõbralikud. Nagu, et seal kellegiga täna peal hakkad rääkima, siis on oht, et sa istud perega jõululauas kohe mingi nädala pärast. Nad on mega, nad on hästi sõbralikud, mitte nagu eestlased. Mitte nagu eestlased, kes nüüd? Selle lõik on välja, selline nali. Mõtlen just see, et kuna mitte et viikingid oleks nii olulised, aga see sari, see castingud, kõik see, kas see oli, kas sa teadsid, tundsid, sisetunne ütleski, et sa muudel asjad ütled ei ja nüüd ütled, et viikingid tuled jaa või see on ju, see oli pikk kadalipp. Ta oli esimene casting, mis mul üldse saadeti, kui ma nende selle agentuuriga hakkasin koostööd tegema ja Game of Thrones ja pärast seda viikingid mul oleks ka samapidi, et kui ma viikingid vaatasin, ma mõtlesin ikka ka, et see oleks pärast uus mängida, et see oleks selline just õige koht. Et kui see castingu pakkumine tuli, siis no ikka esimene mõte on, et see on nüüd küll liiga hea, et see ei saa ju tõsi olla, aga kõik on tõsi. Samal ajal kuidagi mingisugune sisetunne sees tundis, et samas see oleks kuidagi ainu õige tee. Ja nii ta lõpuks läks. Kuigega see ei olnud ka nii lihtne protsess, et kohe jah. Jah, absoluutselt. Mul ikkagi läks tükk maad tegemist, et julgeda see jah öelda, et mul oli ju samal ajal just tulemas välja Juudit ja 4 veel teist lavastust, mis mul vaateatris olid. Et ühel hetkel ma ikkagi olin täitsa kindel, et ma ütlen sellele ei lihtsalt sellepärast, et kuidas teha teatrile niimoodi, et sa tuled järsku ära või et kõikidele teistele näitlejatele, kes peavad siis kellegi uuega hakkama uuesti proove tegema ja sisse õppima. Aga siis saatis ka elu minu teele mingisuguse huvitava kaasteelise, keda ma võõrast nii-öelda oma maja ees kohtasin, kes hakkas mulle kuidagi huvitavalt tõlkima, et ma näen, et mis sul siin ümber praegu toimub, selline lahe kummaline mees, kes ütles, et sa ei võta praegu midagi vastu ja ütles, et kui sa elu kingitusi vastu ei võta, et siis elu ju rohkem neid ei saada. Ja siis ma jõudsin ka õhtuga enda sees ikkagi otsusele, et tulgu, mis tuleb, et tundub ikkagi õige tee ja et tuleb selle õige tunde järgi minna ja kui juhtub, et kõik, kas teater või kogu Eesti rahvas mind selle tõttu vihkama hakkab, et ma siin teistele niimoodi teen, et ma ära lähen ja ise enda peale mõtlen, et olgu siis nii. Mis juudid arvab? Jah, aga õnneks nii, kui ma teatrile ütlesin, et selline võimalus on, siis loomulikult vastupidi olid nad väga toetavad ja ütlesid, et muidugi saame hakkama. Ja see on nagu elus ainukordne võimalus näitlejale rääkida või mängida nii suure produktsiooniga. Olemata, mis roll sul seal on. Nii naljakas, kui see ka pole, kui ma arvan, et vahetult paar kuud enne seda, kui
kui teil juba castingud olid käinud ja plaanid olid paigas, siis Pääruga jõime kohvi ja rääkisime, siis ma nägin ta säras nagu hoopis teistmoodi. Ja siis ma korral mõttes tuli uudis, et castingud käivad, siis ma mõtlesin, nii naljaks, kui see pole, siis ma mõtlesin kaks inimest, kes Eestis võiks mängida seal. Üks olid sina ja üks oli Pääru. Ja siis Pääru kirjutas mulle paar kuud hiljem, et nüüd ma võin öelda, et ma mängin seal. Minus see oli nii äge. Te olete mitte viikingitele kuidagi sarnast, vaid kuidagi seal on, kas keegi on viikingid vaadanud siin? Ük, kaks, kolm, neli, natuke viis, natuke läheb juba arvesse. Mida ma tahan öelda, et neilt on see sari on tehtud hästi salapäraselt ja täiesti ettearvamatu. Päris nii ettearvamatu üle kui Game of Thrones. Nii, et see oli juba tehtud. See nüüd seda enam ei saa ületada. Aga just kõik see selline, kus rõhutakse sellele naiste ja meeste võrdsusele ja kõigil on õigus otsustada. See oli hästi ilus. Mulle meeldis see nagu filosoofiline või erinevate uskude kohtumine. See oli välja toodud, kuidas nii-öelda kristlasest kuningas ja vikingist kuningas oma vahel juttu räägivad ja filosofeerivad, et mis see jumal on ja et mulle väga, mulle meeldis see osa. Just see müstiline mütoloogia, kõik, millesse nad uskusid ja kuidas. Ma hakkasin, see on otsus mõttes peale seda sarja lugema, et see nii ongi. Nad olid nii teadmiste janulised, et nad ju küll tegid koledad asju vallutasid. Nad on andnud maailmal tohutu oskuse ennast kaitsta, sest vanasti oli mõõki, oli kilp ja keegi ei osanud seda kasutada. Kui vikingid käisid neid siin hirmutamas, siis inimesed ju väga paljud vikingid osteti sisse erinevatesse riikidesse õpetama, kuidas sõjavägi võiks töötada. Nii et neil on tohutu panus. See selleks. Mis tunne oli? Ma räägin sest sarjast veel, sest see on, ma arvan, see on kuulajatele, vaatajatele on see põnev ja Ja sina kui inimene selles suures produksioonis, kui hästi sind seal koheldi? Väga hästi. See oli väga, väga tore produksioon selles mõttes, et mis olen mõelnud, kas see oli sellepärast, et meil oli seal nii erinevatest riikidest pärit inimesed, mis ilmselt ka erinevus õpetab inimesi kuidagi olema mõistam üksteise suhtes või empaatilisem või Aga see oli väga selline maadligi mõnus produktsioon. Siin oli sõbralik, tore ja mis mulle endale väga meeldis oli see, et ma sain väga palju kaasa rääkida. Meil olid koosolekud, kus ma sain istuda põhi showrunneriga koos ja arutada, et mis veel võiks juhtuda ja et mis mu tegelasega võiks edasi saada. Mis ma tahaksin juba ise teha või et kui tuli ka mingisugune järgmise episoodi tekst välja, et avaldad arvamust, et võibolla siin natukene peaks seda mudima, et see ei ole võibolla päris see, mida seda kellene võiks öelda. Ja palju kui ma ikkagi olen kuulnud, siis paljudes suurproduksioonides ikkagi sinna maale näitlejaid ei lasta. No, Eestis kindlasti mitte. Eestis võigem ei arvestada, või kuidas sulle tundub. Mõtlen näitlejana, see on ikkagi... No ma ei tea, ma Eestis ei ole seriaale asju nii palju selles mõttes teinud. Näitlejana ma tunnen ikkagi, et Eestis näitleja vähemalt teatris saab ikkagi, ta on ikkagi väga suur sõna õigus. Või siis on mul lihtsalt väga vedanud, et ma olen leidnud inimesed, kellega ma saan arvamust avaldada ja koos luua. Kas oled sa näitleja, kes lööb kanna maha või... Vist küll, jah. Vist. Ma ikkagi ei saa teha midagi, millesse ma ei usu ja midagi, mis mu südant ei puuduta. Ja ma ei saa vaiki olla ja ma ei saa valetada. Üks väga huvitav projekt, mis mind ka väga liigutus, sest mõtlen ausalt, et sa oled ju alles õpetanud 2019. Jah. Et sa oled noor näitleja selles mõttes. Ja korona ajal tegid ühe kifti klipi. Kus auto, vesi. Aha, jah. Kas sa seal aitsid seda stoorit ka arendada? Ei. See oli Heleni poolt kirjutatud ja loodud. Ehk siis Helen? Helen Takin, resissöör. Jah. Ja see oli juba kirjas ja väga hästi kirja pandud. Seal ei olnud
vaja minna midagi ise veel ehk me räägime sest ütle kuidas selle klipi nimi oligi sest oli Dissent see on ja täpselt kuidas see hääldab ma sellepärast ma tahtsingi vaikselt nagu sujuvalt sulle selle ma kodus mõtlesin kui need kes ei ole näinud seda ma soovitan vaadata Dissent see on see võtab kokku sellise kui inimene jääb ise endaga kui tal on konflikt tai see stress lihtsalt kasvab üle pea ja täiesti tava olukorras kas keegi siin oli et on näinud seda ma soovitan seda vaadata nii et üksi mitte nii et näitad sõbrale vaata üksi ja heli valjuks ja mõelda kaasa ja minu meelest oli väga ilus lugu juba sellepärast, et ma hakkasin kohe mõtlema, kuidas see tehniliselt tehtud on, et kuidas see oli ikkagi, kuidas see vesi seal autos oli ja kuidas see teine. Nad ehitasid täitsa, see projekt saigi tegelikult loodud selle jaoks, et natuke näidata Eesti nii-öelda eri efektide võimalusi kogu selles filmimaailmas. Ja nad ehitasid auto, mille nad kokku igatpidi liimisid ja tegid sealt, et see vesi seal sees püsiks. Seal oli tuletõrje suur auto, mis seda vett sinna sisse pumpas. Sest muidu jookseb ju välja lihtsalt. Ja mina käisin varem sukeldumiskursustel. Kõige lõpus seda sukeldumist ei olnud ikkagi vaja. Meil oli see katuse luuk lahti ja siis kui enam õhku palsin, mis tõusin püsti. Aga jah, see oli väga lahe kogemus ja ka teistmoodi kindlasti näitlejale mängida sellist emotsionaalset seisundit ja samal ajal ollagi vee all, kus sai hingata, aitas väga palju kaasa kindlasti. See oli hästi ilus. Just see, et ma töötan visuaaliga ja mind väga vähesed asjad üllatavad täna. Ja ma panin mõtlema, ma saatsin vähemalt mingile 50 oma sõbrale. Ja ma elist Kadi Freja tegi, kas ta oli produtsent selle? Võibolla seal oli rohkem produtsente, ma ei ole kindel. Igatus ma nägin ta nime, seal ma elistasin talle kohe ja ütlesin, et kuule see on nii äge, miks sa tegid? Ma sain aru, et see ei olnud tegelikult, see oli umbes need korona aeg, teeme midagi, kunstnikud paid pead kokku ja hiljem see oli osales ja võitis igasuguseid auhindud. Aga esialgu nii, et teeme midagi ägedat, mis töötab, väga ilus oli. Ma valasin ta komplimentidega üle igatus, see oli... Nii raske on täna juba saada vaatajad konksuotsa selles mõttes, et panna teda ka huvitama, näidata talle midagi, mida šokeerib. Ja see video hästi šokeeris mind. See on ju reaalsus. Kuidas öelda see ebamugav tunne, mida sa tunned, kui sa üks hetk tunned lihtsalt, et oled endaga kimpus, siis see video võits väga hästi selle kokku. Kui palju, sa ütlesid, et näitlejana andis sulle juurde, et sa hoia inge kingi ja mängi, kas peale seda neid seene... Tundsid ka, et üks tööriist on juures või... Et oskan veial... Ei, mitte veial just, et just see... Kas sa oled elus olnud ise selles olukorras, kus sa tunned nii? Nii tahtsin ma küsida. Kes ei saa praegu aru, millest me räägime, siis saate aru, kui te selle ära vaatate. Me paneme selle video linki kindlasti ka alla vestlusele. Vastuseks sulle, kas ma olen nii tundnud, eks ma kindlasti olen nii tundnud võibolla hetkiti, et mul ei ole õnneks olnud põhjust pikaajaliselt sellist uppumise tunnet tunda või kinni olemise tunnet, aga jah, kindlasti ma olen elus mingitel hetkedel ka tundnud sellist emotsionaalset seisundit ehk. Huvitav on see, et näiteks sellistest olukordast nagu õppimine, kui sul puudub sõnavara, kuidas seletada seda, näiteks mis seal videoski toimub ja siis sa ei oska ka abi küsida. Ega sul on ju vaja osata kõiki tunnete mingid erinevaid tahke tunda, et ei saa olla nii, et ma oskan ullult hästi oskan õnnelik olla, aga õnnetu ei oska. Õnnetu olen kogu sala ja kõik üksi kuskil ja pikalt. Ma sõnastan tihti investeerimisega toon paraleeli.
et vaata, kuhu see, kuhu sa oma mõtted viid, kui sa mõtled ainult ägedaid mõtteid, no, positiivseid mõtteid, siis sa ei mõtle negatiivseid mõtteid. Ja kui sa ei mõtle negatiivseid mõtteid ja üks, et sa oled selles mõttes, siis on sinu jaoks tõesti uus, on oskamatu, sa ei oska seda, sul ei ole oskust tunda ennast halvasti. Mind on kogu minu professionaalne fotografi karjääri jooksul olen tunnud seda, et mind on väga nagu õpetanud näitlejad. Sest teiega suheldes, teil on hästi veel tahke. Ma olen korra siin podcastis ka sellest rääkinud, et ma pillistin sellist näitlejat nagu Teresa Palmer, võibolla mõtlesin nime valesti, Austraali näitleja. Ta mängib ühes filmis, ta mängib paljudes sarjades filmis, Netflix siin seal, aga üks film, mis kohe välja tuleb, on The Twins. Mingi õudukas. Kaks last, üks Ari oskaksin praegu seda naljakalt rääkida. Aga, ja ma pillistin sellel filmile, et kas nüüd posterit, ma ei tea, kas sellest lõpuks tuleb poster, tõenäoliselt tuleb. Ja ta oli mul siin Eesti stuudios, kõikide asjade kokku sattumus, ma ei tea. Nad filmisid ühes Eesti metsas mingit lõpu mingit seeni. Ja mida ma temalt, ta pidi seal posteri peal nutma ja siis ta näitas mulle 15 erinevat, nagu, see on otsumõttes 15 erinevat nuttu. Et nagu hirmuga läbi selle hulluse nut, läbi sellise kaotuse valu ja mul ei nõudnud, mul ei lihtsalt kõik käekarad ei püsti. Hämmastav. See on mingi kudas. Et meil Eestis on nii, et pannakse sidrunid silma ja siis nutad ja posed hõõrutakse punaseks. Ütlesin, et mul on musees on nagu sellised riiulid, kus on emotsioonid. Ja siis ma pean, et seda emotsiooni sealt riiulid võtta, ma pean olema olnud seda kogenud. Et ma teadlikult loon endal mingid situatsioone. Et aju ei saa aru, kas sa sööd jäätsid või mõtled jäätsi peale. Et kui sa oled seda kogenud, siis sa saad anna silmad kingi mõelda, et ma tunnen seda rõõmu sellest jäätsist nii-öelda. Ja see oli nii äge kogemus. Ma läksin koju, hakkasin ütlema igasuguseid asja. Väga ilus oli näha seda, kuidas ta 2-3 sekundiga vaatas maha. Vaatasin otsa ja pisarad tuli mõlemas silmast. See oli hirmu äratav. Kuidas sa seond? Kas see kuidagi kõnetab sind? Kas sa oskaksid praegu kohe nutta? Ma ütlen sulle jah, siis ilmselt, et seda uhkust maha tõmmata, siis kindlasti ma kohe ei oskaks. Ma arvan, elu tavaliselt niimoodi toimib. Aga seega ma ütlen sulle ei. Ma ei taha, et sa praegu ära hakka nutma. Jah. Aga jah, näitlejatel on erinevad viisid. See on kuidagi nii tunnetuslik amet. Et kuigi meil õpetatakse erinevaid meetodeid, siis lõpuks vist ikkagi igaüks leiab ise, mis moodud oma selle hingega ja nende emotsioonidega koostööd tegema hakkab. Mul otseselt vist riiuleid ei ole ja ei ole ka otseselt vajadust, et ma oleksin seda varem kogenud. Minu puhul pigem on lihtsalt vaja see empaatiline rada saada selgeks, et mida see tegelane tunneb, mille peale ta sellel hetkel mõtleb ja siis see on see, mis mind nutma ajab või on vaja nutta. Nutmine on mulle igal juhul kindlasti lihtsam kui naermine. Naermine on keeruline. Jah, naermine peab ikkagi tulema väga ausast kohast, et laval vähemalt ma tunnen, et ma väga hästi näidelda naermist ei oska, et kui nutu saab ära petta, siis naeruga on nagu keerulisem. Ma ei tea miks. Mis mind väga näitlemise juures paelub ongi see, et väga vähe näitlejad teevad ja juba emotsionaalselt nad kõnetavad. Et nad ei ole, et noh, kui mina peaksin praegu hakkama nutma, siis ma sestid on ja aga mitte midagi. Ta keha ei, ma ütlen näiteks Teresa puhul, ta ei, keha ei tea midagi, ta lihtsalt, see oli nagu nii rets. Ma vaatad läbi optika ka veel, siis sa ei näe muud stuudiot, ainult seda nägu ja see oli hirmu äratavalt tore kogeda. Ma olin seal ja ma nägin seda laivis, see oli õudselt äge, nagu eesti keeles on õudselt äge. Võibolla on asi ka selles, et võibolla see, noh, kõigil on oma süsteemid. Ma ei tea, kuidas Eesti lavakas õpetatakse. Ma ei tea. Sa lavakas ei käinud. See on Viljandi kultuuri... Tartu Ülikooli Viljandi kultuuri akadeemia. Täpselt nii.
seal on noh, erinevad metoodikad. Peale seda Netflixi sarja, mis edas saab? Kus pead, Jaan? Ei tea. See oleneb ka päris palju sellest sarjast, kui see hakkab jooksma. Jah. Äge. Jah, et ma ei tea. Ja tegelikult ma praegu olen, kuigi ma enam vähem tean, mida ma siin võibolla järgmise poole aasta sees edasi veel teen, siis tegelikult, mis päriselt minust edasi saab, ma tegelikult ei tea, et ma tunnen, et see on päris ka tore selline teadmatuse koht. Et seista kusagil sellises kohas, kus ümberringi on nagu hästi paljusid uksi ja võibolla kutsutakse, et tule siit uksest, aga et kuniks mul ei ole seda tunnet tulnud, et sealt uksest nüüd peaks minema, siis praegu jah, seisan seal kõik uste vahel ja vaatan, kuhu see elu siis mind lükkab. Ma arvan, see sarja avab väga palju uksi, aga kas on, kui sa nüüd oled Eestis ja käid kodus, kas see sama mees, kes seal maja ümber, olete ta veel näinud? Ei, tema... Juhuslik mees, kes ütles kes targad ütles, sõnad. Et võta vastu. Yeah. Ei, tema oli ainult sellel hetkel ilmselt mulle vajalik. Vaata, kui huvitav on. On mingid mehed mustas, kes tulevad luurad ümber maja. Selles mõttes, et näevad asju. Ma ei tea üldse nalja, aga see kõlas nagu naljakalt. Mulle väga meelib su mõttemaailm just see, et kui sa midagi... Aga soovid siis. Mul on endal selline sarane, mul musta meest ei ole, aga mul on selline must märkmik. Õudne. Kirjutad midagi ülesse. Juhtub. Kujutad seda? Kujutan küll, jah. Ja hirmu ära. Ilus. Peab ettevaatlik olla. Näitlejana ja naisena võibolla... Kui ma ennem küsin, et kuidas sa ise ennast, mitte, kuidas sa tundsid, kui ma ütlesin, et sa oled suure südamega naine ja ütlesid, et liiga vara oli selle küsimuse jooks, siis mulle meeldib täiega filosofeerida. Kes ja miks? Miks sa võiks öelda kõrvalt vaataja, sest ma ei tunne sind inimesena, ma ei tea, mida sa igapäev teed. Ma näen, nagu, sa teed nagu nii palju, annad endast nii palju ära. Mis selle taga on? Kas sul on miski teinud... haiged, kas miski on teinud sind, mis selle missiooni taga on, et sa julgedki vastata sellele sotsiaalmeedia kirjale ja lähed, noh, võtame Uganda, olgeme ausad, see sama, et sa võtsid selle Netflixi sarja vastu, see on ju jumal lihtne öelda, et äge pakkumine ja sellest ka rääkida, aga päris on minna kohale ja realiseerida, see on suur, suur vastus, see on nagu miljon teemalid. Mis selle taga on, et sa niimoodi, ma ütlen, nagu oled sõna võibolla isegi nagu, võib tunduda, et miks sa nagu tõmbled, miks sa nagu katsetad, kas seal on, mis see mootori kütte on, miks see juhtub nii? Millest alustada? No esiteks, kui miski hirmutab, siis mulle tundub, et seda peaks igal juhul tegema. Et mis see siis on, mida me päriselt kardame lõpuks? Et ju tegelikult ükskõik, mis juhtub. Nehed nendest hirmudest peab ikkagi üle astuma ja kui mulle miski on tundunud hirmus, siis mulle on tundunud see ka õige suund, kuhu liikuda. Ja kuidagi tundub mulle õige anda tagasi. Midagi maailmale. Ma tunnen, et ma olen oma elus saanud nii palju kingitusi. Mul on väga ilus, kaunis elu saanud osaks. Ja tundub mulle kuidagi aus. Anda ka midagi tagasi. Mm-hmm. Ja ma ei tea, kas ma oskangi paremini vastata. Ma olen lihtsalt läinud kaasa sellega, mis on kuidagi juhtunud, et ma... Ma kuidagi elan vist niimoodi, et ma püüan kuulata, mis elu mulle sosistab. Elu on kuidagi õpetanud, et kui seda sosinat juba oskad varakult kuulata, on kuidagi lihtsam, et kui alguses muidu seda sosistamist ei kuula, et siis lõpuks no,
elu teeb ikkagi seda, mis ta tahab lihtsalt lõpuks, siis ta juba peab nagu jala kandma, et sa aru saaksid, et lihtsam on seda sosistamist valguses kuulata. Ja. Ja et ka kuulata, mis oma süda ütleb, et see süda on mind ikkagi nii selle vikingite sarja vastuvõtmise puhul kui ka sinna Ugandasse minemise puhul, et on kõik tundunud võibolla hirmsad erinevatel põhjustel, aga süda on öelnud, et see on õige asi ja see on see süda või sise tunne on ka see, mida ma kõige rohkem elus usaldan. Et vahet ei ole kas väikest asjade puhul. Et kui tuleb kusagilt kas mõni projektipakkumine või tööpakkumine või et siis kui ikkagi sisetunne ütleb ei, siis ma ütlen ei isegi, kui seal ei ole mitte mingisugust loogilist põhjendust. Mm-hmm. Ja kui tunne ütleb jaa, siis ma ütlen jaa isegi, kui tundub imelik öelda. Ja ma arvan, et läbi selle ma olen jõudnud praegu siia, kus ma olen. Ja ma usun, et elu ikkagi hoiab meid ja meie seesmine tark, kes meie sees kusagil elutseb, teab ka väga hästi, mis me tegema peaksime, et raske ja kannatuste rohkem on pigem siis, kui me seda elu ja enda seesmist tarka ei kuula ja püüame ise kuidagi oma jonni ajada, et tõsi. Mulle on tundunud õige see enda hääle kuulamine ja elu jälgimine ja järgimine, et kuhu ta sind suunab. Sinu tagasi hoidlikus on kuidagi kummaline isegi, et ma mõtlen just seda, et ma ennem tõin oma näite, et inimesena, mulle tundub, et sa oled naine, kes teadlikult valib, milliseid tundeid ta tunneb, kus ta ennast arendab, kui irm ligi, miski ei meeldi, kui kellegi on teine arvamus, sa kuulad ära. Minust on väga ilus mõte see, et ka näiteks siin vestluses täna olles, et kui vahel kuulata ja mitte vastata, et kui keegi sulle räägib midagi, puistab oma südant või ütleb, et mina elan selle järgi ja sa kuulad lihtsalt ära, võtad selle teadmise endasse, lased tal paar nädalat olla, võibolla kui sul see ei meeldi, siis sa ei asu kohe vastu aidlema. Sinu puhul tundub, et sa ütled nii tagasihoidlikult, et vaatsen ja tuli ja ei, need asjad ei ole, sinul tuld, sa oled ju pidanud roppumavad tööd tegema. Et kui ma ei tea, kui palju näitlejad teil kursusel seal oli. Lõpuks oli 14, alustasime oli vist 21. Palju näitlejad Eestis on? Seda ma ei oska vastata. Kui palju näitlejad Netflixis mänginud? No neid ikka on. No ikka on, vähe on suurtes ägedates filmides. Mm. Sa oled teinud roppu tööd, see ei ole ju tulnud niisama. Kas sa vahel ütled endale, kurad, ma olen jumal tubli? Muidugi tuleb öelda. Muidugi. Aga samal ajal ma üritan kuidagi balanseerida seal vahel, et ka mitte uhkust tunda. Sest et ka uhkus on mingisugune teema, millega ma püüan väga teadlikult tegeleda. Et saades siin pidevalt avalikkuse tähelepanu või mingisuguseid tunnustusi, et tore on tunda ise enda vastu aksepteerimist ja sellist sõbralikku toredat armastust ja ise ennast väärtustada, aga väga lihtne on peatasta ka sellisel väiksel uhkel saatanal, kes mõtleb, et ma olen nüüd ilgelt kõva tegi mingit sellist värki. Käisin, nägin. Ja et ka võibolla selle jaoks ma püüan kuidagi mõelda niimoodi, et tihti peale võibolla see ei ole mina, kes neid asju teeb, vaid see olen lihtsalt mina, kes ma luban elul läbi enda neid asju teha. Et võibolla ka mingisugune selline mõtteviis aitab kuidagi mitte liiga uhkeks minna. Tõsi. Kui sa lubad, siis võibolla ma küsiks, millisest perekonnast sa tuled? Kas su pere on su fännid sellele, mis sa teed? Jah, on. Ma tulen hästi lihtsast perekonnast. Meie perekonnas ei loetud raamatuid, ei oldud selliseid suuri mingisuguseid peretraditsioone, mis mingid osad on hästi spordivõistluste inimesed. Minul on hästi selline kõige, ma arvan, lihtsam, tavalisem Eesti pere ja väga väike pere. Ja nende jaoks on võibolla ka tänu sellele, et ta selline lihtne pere oli, siis ei olnud ka kellelgi suurt pettumust, et ma näitlejaks tahan saada, et ma mingit tähtsat ametit
ei taha pidama hakata. Et nad on väga toetavad olnud ja, ja nendel on see ka suur rõõm, mis ma teen. Perekonnas ühtegi kultuuriinimest näitlejad midagi? Ei, perekonnas on kokk ja jahimees ja, ja sellised lihtsalt. See on just õige see materjal, kuidas näitleja sünnib. Kas, kui jahimees ja kokk, kui sa, kas lapsepõlves, mina mulle meeldin nende teemade rääkida, sest see ütleb inimeste kohta väga palju. Kas sinu peres, kui sa olid väike, kallistati palju ja, ja oli palju armastust? Ma korra ütlen enne seda, sest me ju tuleme kõik sellest ajast, kus kui pole vastupidist öelnud, siis, siis ta ikkagi hoolib. Et, kas sa tunned, et sa olid nagu pesamuna kodus? No ma olen ainuke laps ja, ja ka minu ema on ainuke laps, et selles mõttes meil oli vägagi väikene pere ja mind ikkagi poputati kõvasti selles mõttes, et mul oli ikkagi vanaema, kes mind kogu aeg kõigega kallistuste ja kiidusõnade ja kõik kõigega nagu üle toredasti kallas. Aga, et, aga ma ei saaks öelda, et meil kuidagi teadlikult tunnetest oleks räägitud või et ikkagi mina olen ikkagi terve elu olnud ise nagu juba lapsena see, kes seal perekonnas pigem nagu seletas, kuidas asjad peavad olema ja kuidas ei tohi oma vahel rääkida ja, ja kuidas et jah, et lapsest saadikust juba alates mulle on kusagi kuidagi osaks saanud ise see mingisuguse ilma samba või sellise selgroo kandmise roll. Võib-olla ka see on miski, kuna ma olen seda lapsest saadik kuidagi kogenud ja et siis see on mulle ka võib-olla õpetanud sellist hakkama saamist ja tugevust ja iseseisvust. Ma arvan, et noh, pere ajad olid teised. Nii kummaline kui see pole, tegelikult see info, kuidas nagu hoolida ja mis sa mulle tähendad, see on ju kogu aeg olemas olnud. Meie kui vastuvõtjad inimesed, et info on kaks sama, aga vastuvõtjad saad ennast arendada. Et, väga palju on, noh, ma saan rääkida sellest, mis mul on kogenud, näiteks ka läbi nende podcastide, Ari Matti Mustonen ütles, et, noh, et nende jaoks peres, et kallistati või öelda, et nii äge, et sa siin oled, et ta ei ole kogenud seda terve elu. Et alles nüüd hiljem nad umbes harjutame seda. Tegelikult ju vanemad väga hoolivad meist. Lihtsalt võibolla see tarkvara on installimata. Millega seoses ma võtan veel viimase teema, mis ma räägin enne, kui me hakkame küsimusi võtma siit saalist. Kui lihtne update tegija sa oled, ma toon näite. Mardo. Uus arvutis on tarkvara ja mul on vaja seda update teha, siis ma igakord tunnen enne raudselt pärast printeri ei tööta, iir, mingi asjad, mingi blabla ja ma lükkan seda edasi nädale. Sa ei küsi kujundlikult, sa küsid päriselt. Ma küsin ka seda kujundlikult. Ma küsin seda kujundlikult, aga see on hea näide, et mul viimane mingi 3 aastat kogu tuleb update ja ma ei taha seda teha, sest ma kardan, et ma jään kuhu kinni, see on mingi uus asi. Ma teen ära ja ma ootan, oh my god, mul lemmik tööriistad, kus nad oskasid need sinna panna. Ja mul on alati enne update ka elus suhetes, ehk siis armastus, tööalased, investeerium, kõik ma alati tunnen, nagu rinnus on valu enne seda, kui ma võtan uue asja vastu. Ja nii kui ma võtan, ma tunnen, kurat! Peale 10 aastat ma tean, et see töötab ikka ja usalda. Kui lihtsalt sa annad, teed update? No arvutis ma ikkagi kogu aeg ikkagi remind me tomorrow. Yeah. Selles mõttes. Aga elus, et, remind me tomorrow. Elus vist vastupidi, elus ma vist üritan, et mul kogu aeg see update nupp on siin kõrval, mida ma kogu aeg vajutan. Et, ma ei tea, ma ei saa aru sellest kujundist ka täpselt, millest me räägime see praegu. See on see, et ma olen harjunud ühte moodi tegema. Ei, ma saan aru enam vähem, ma pean võtma võibolla 20 sekundit, et ma korraks lähen ka sinna kujundi sisse, et ma saan aru, millest ma üldse, mis ma vastan sulle. Väga hea küsimus, kui ma sain su toppam praegu, siis see on hea küsimus. Jah, update. Ja no seleta mulle ikkagi lahti, mis on meie igapäeva elus update? Update on ka, et näiteks ma olen... Oma mõttemallide ümber kujundamine. Jah. Väga hea näide on see, et mine koju ja vanematele ütles, et näiteks trade investeerimist esimesena neile tõusub nüüd laup üles, õlad lähevad taha, siis tuleb riskantne.
siis ütled, mis see tähendab? No see on riskant, et sa paned kuhugi raha, seda enam pole. No see oli näide. Samamoodi, et suhetes, et teeme, loeme näiteks mingit parema armastuse, mingit raamatut ja siis praktiseerim, räägim sellest. Sinna ruumi ei taha minna vaata. Sellega murega mul vist küll muresid ei ole. Mulle meeldib kõik uus, mulle meeldib kõik tundmatu, kõik, mis on hirmus, õppida, eksida. Ja mul ei ole vist selles suhtes mingit maad, kuhu peaks, millel tahaks nagu ei öelda, et sellega kindlasti peaks tegelema. Pigem just, kui tuua siin võib-olla ka näide või mõtte killuke oma elust, et lavastuses juudit, on meil palju juttu sellistest vanadest kändudest, kelle maailma siis see juudit läheb seal muutma. Ja ma ise olen endal ikkagi kuidagi mõtlestanud selle, et kes see vana känd on, et see ikkagi vana känd ei sõltu nagu sellest vanusest nii palju, vaid minu jaoks see vana känd tekib siis, kui sul on juba nii-öelda oma peas selge, kuidas maailm toimib ja mis see maailm on, et sa enam ei kahtle, et sa enam ei huvitu, enam ei imestu mingit asjad üle, et sul on kuidagi need piirid nagu paigas, et siin ei saa enam nagu ümber kallutada või sulle midagi uut pakkuda juurde ja kui inimesel tekib see tegi arvamus, et tema on teistest targem või et ma istun siin ruumis ja et teil nagu nii mulle midagi tarka öelda ei ole, et ma tean juba ise, mida ma siin räägin, et siis see on minu jaoks selline vana känd. Ja et võib olla ka 30 aastaseid vanu kände ja küllap on kusagil ka 20 aastaseid. Et jah, vana känd mulle ei taha ja sellepärast ma update teen hea meelega. Mulle täiega meeldib see vastus, see lihtsalt oli nii naelapea pihta. Ma olen 37, mul on see känd, ma ei tea mitte midagi, ma olen iga päev, ma olen nii nälja, ma tahan lihtsalt põruda uuesti püstjajada ja proovida uusi asju. Oi, see oli nii ja vastus, aitäh sulle. Me võtame saalist 4 küsimust. Ärgi olge tagasvõidlikud. Kas ma näen kätte merd? Ma võin küsida. Kohe toob Reiko, näed siin. Kumb vist tegelikult seal tagant oli enne? Ma nägin seda vilksumist, see oli küll kiire, aga tagant oli... Ei, siin ma tahan mikrofon. Jaa, tervist. Oleks küsimus Hennessiile. Kuna sa jätad nii empaatiavõimelise inimese mulle, arvates tegi oled seda, et kuidas sa oled näinud, et sinu elus on, või kuidas sa oled suutnud elus toime tulla näiteks konflikti olukordadega? Kuidas need on siin võib-olla mõjutanud, kas need on mingil hetkel olnud sinu jaoks meeletud ebameeldivad olukorrad, et kus näiteks öelda kas või tuttavale, sõbrale, et seda, mida ta peab kuulma, mitte ainult seda, mida ta tahab kuulda, vaid et kuidas need olukorrad on siin nagu mõjutanud ja kuidas sa oled nendes olukordades suutnud aina paremini võib-olla toime tulla? Aitäh, väga ilus küsimus. Ma ikkagi üldiselt, mitte isegi üldiselt, vaid täiesti usun aususesse ja leian, et siis saab iga suhe toimida, kui inimesed on võimelised oma vahel ausalt rääkima, üks kõik millest. Et kuniks on mingisugused teemasid, mida puudutada või siis sellest pigem sünnivad need probleemid, et konflikti, minu arust on väga tervitatav, kui inimestel oma vahel tekib konflikt ja kui sa saad midagi arutada ja selgeks rääkida ja mulle tundub, et see konflikt ei jää kunagi püsima, kui ollaks oma vahel ausad. Tihti peale on mingisugune konflikt ja me räägime ühest asjast, aga kui see 5 tundi kaklemist ära teha, siis lõpuks on näha, et see juurikas on hoopis kusagil mujal. Aga kui saad suuta olla ise enda vastu, väga lõpuni aus ja olla ka kas siis sõbra või perekonna liikme või partneri vastu aus, et siis ma kuidagi usun, et on võimalik kõigest läbi tulla ja kõigest rääkida. See oli nii kompleksne küsimus, ma mõtlen, et seal oli veel mingeid maid, mida ma mõtlesin puudutada. Puuduta neid. Empaatia, konfliktide kartmine. Jah, ei, vist praegu
See on siit väga hea vastuse, väga hea vastuse, jah, jah, jah. Ja see on ka aususesse, ma usun. Ja teine asja on kindlasti see, et kõigil inimestel ei peagi olema ühesugune arusaam asjadest. Ja minu arust see on väga tervitatav, et ma saan istuda laua taga inimesega, kellel on teistsugune arvamus. Ja me suudame sõbralikult ja armastavalt ikkagi oma vahel rääkida ja võib-olla jääda keri arvamusel, et pigem, jah, ma ise püüan järgida võib-olla sellist mõtet, et love everybody and tell the truth. Aitäh! Väga hea küsimus. Mulle väga meeldib see mõte, et lepime kokku, et me on erineva arvamus ja arutame seda. Et miks nagu, miks mitte. Järgmine. Siin oli üks noormees. Ma kasutan ära seda võimalust, et on mustvalge pilt. Jah. Ja punastad. Jah. That's okay. Me tegelikult selle kaadri lükkan värviliseks nüüd. Igates, mu küsimus on selline, et sa ütlesid, et sa usaldad hästi palju enda sisetunnet, kui sa võtad vastu otsuseid ja sa ütlesid, oled öelnud mingitele asjadele ei ja sa oled seda isegi väga palju teinud. Ja siis sa rääkisid sellest, kuidas tuli mingisugune mees, kes rääkis sulle mingisugust teist juttu. Ja mu küsimus on selline, et kuidas sa tead, et see sisetunne, mida sa usaldad ja kui sa ütled ei, et see ei ole mingisugusest hirmust ei või see ei ole mingisugusest varasemalt õpitud kogemusest või mingisugusest patternist või kas või lapsepõlve mingisugusest kogemusest tulev siis ei või jaa. Sellepärast, et meie aju tegelikult on hästi mugav ja üritab meid kogu aeg nagu hoida sellises ohutus kohas. Ehk siis jah, kuidas sa saad, lühidalt, et kuidas sa saad usaldada enda sisetunnet ja teada samal ajal, et see ei tulene mingisugusest hirmust või mingisugusest halvas kogemusest. Et see, kes räägib, on sinu enda päris ikkagi seesmine tark, mitte mingisugune hirm. Täpselt. Mulle tundub, et see õige vastus või see õige tunne jääb ikkagi kripeldama. Siis, kui teda ei ole kuulda võetud või oskame juba ise enda kogemusest, kuidas mina õppisin kuulama ise enda sellist tunnet. Et mäletan, kui see oli võib-olla teatrikooli äkki teine või kolmas aasta. Meil olid nukuteatris proovid ja selline lugemisproovid kõik arutavad nii-öelda näidendit ümber laua ja räägivad erinevatest tegelastest ja miks keegi midagi ütles. Ja mäletan, et mul oli selline päev, kus ma ükskõik, mis ma välja ütlesin, ma tundsin, et issan, sa olin nüüd nii loll või et miks ma seda ütlesin ja siis ütled midagi muud, et seda olukorda parandada ja järjest ulemaks läheb. Ja nüüd lõpuks, siis kui seal nagu päeva peale paus oli, siis mõtlesin, et peaks koju ära minema, et tohiks täna kellega midagi suhelda. Ja sellel hetkel ma ikkagi endale ütlesin, et sa kujutad seda kõike ise ette, et teised ei märka seda, teised ei mõtle nii, et see on sinu enda mingisugune ülemõtlemine. Aga siis ma ühel hetkel õppisin, et see ei ole ette kujutlus selles mõttes, et see on ikkagi ise enda sisetunne, tõetunne, mis mulle vähemalt annab märku, kui ma teen midagi ebapuhtast kohast. Ja üldiselt ma tunnen seda, kasutan ja tunnen seda igapäeva elus, igas väikses asjas, et kui ma suhtlen mõne inimesega ja ma ütlen midagi, mõne kommentaari talle, mis tegelikult tuleb uhkusest või tegelikult tuleb sellest, et tahaks talle korraks ära susata või mingisugusest kadedusest või enda hirmust, siis tegelikult sees korraks tunned, et korraks hakkab halb või korraks on nagu selline see sama tunne, mida mina seal laua ümber kogesin, kui mul see proov oli, et igakord tegelikult, kas ma püüdsin midagi tõestada, et ma olen tark, kui ma mingit arvamust väljendasin või tegelesin nii-öelda valede asjadega ja tegelikult see sisetunne annab nagu märku ja kui ma ühel hetkel õppisin seda kuulama, siis läbi selle, ilmselt ka läbi harjutamise, see tunne muutub kuidagi hästi selgeks ja ma enda puhul vähemalt märkan kuidagi kohe ära, et kui ma vestluses midagi räägin, et ka selle vestluse puhul võib-olla on mul juba väikseid kohti olnud, kus ma tunnen, et okei, seal tekis mingisugune väike selline kriipimine, et seal tegelikult võib-olla ei tulnud nii siirast kohast või üritasin midagi tõestada või midagi
muud asjad, millega poleks võib-olla pidanud tegelema. Et see on mulle kuidagi õpetanud seda seesmist kuulamist ja võib-olla see sama, kas see on, oleneb, kuidas keegi seda kuulab, et kas sa kuuled seda sellel samal hetkel, kui see parasjagu sünnib, kas sa suudad olla piisavalt nii-öelda iseendaga kontaktis ja kuidagi ärkvel, et sa märkad seda tunnet või siis enamjalt tihti peale, kui mitte varem, siis me ikkagi märkame seda õhtul magama minnes, mulle tundub. Et kui sa oled nii-öelda voodis ja lamad, mina vähemalt olen üks nendest inimestest, kes ikkagi mulle tund aega umbes, et magama jääda. Et siis selle aja jooksul kõik need mõtted, mis peast läbi käivad, need kriipimised, et mulle tundub, et kui meil päeva jooksul pole olnud nagu seda vaikust või hetke enda sees, et kuulata ise ennast ja seda, mis see keegi seesmine tark seal räägib või meile vihjab, et siis vähemalt õhtul enne magama jäämist, kui tekib see vaikus, et siis tegelikult et see kriipimine ikkagi mulle tundub, et isegi kui öelda siis ei või öelda jah, mis põhineb tegelikult hirmul, mis ei ole see kõige õigem, et mulle tundub, et see kriipimine jääb ikkagi kusagile vihjama ja sosistama. Ma ei tea, selline vastus, ma ei tea, kas ta vastas sulle kuidagi. Mis see kriipimine on? Mis see kriipimine on? Ma ei tea, see kui jääb kummitama miski, et kas ikka pidi ei ütlema või pidi jah ütlema või... Jah, mina oskan seda vist sõnastada nagu kriipimisena, et ta jääb kuidagi... Ma tunnen kuidagi hästi selgelt ära, kui ma ikkagi ütlesin millelegi ei, aga tegelikult peaks jah ütlema. Et ikkagi kui on õige asi, siis minu arust see teema on lõpetatud ja ta kaob ära. Aga et kui ta jääb alles, siis ta ikkagi on millegagi tegeleda veel seal. Ma resoneerun teiega. Aitäh sulle! Just seda enam, et õhtul, mul on sarnane komme õhtul mõelda ja vahel ma siis võtan, lähen üle püsti telefoni ja saadan ma sõbrale, sorry, ma ei mõelnud seda. Siis teiselt poolt tõebki, et ma just ka mõtlesin selle peale ja aitäh sulle. Päevale juune alla tõmbame. Meil ikkagi on mingisugune seesmine kompass, mis meile tegelikult ta sosistab on ja peab õppima kuulema lihtsalt. Mulle meeldis ka selle vastu puhul, mis välja tuli, et just see, et see enese analüüs ja enda nagu kuulamine, et ma isegi mõtlen, kui ma olen kellegi tülis ja või noh, mis kellegi tülis ikka, vaidlemine on eluterve asi ja vahel ma olen juba proovin nii, et ma ütlen, et tegelikult ma tahaks sulle halvasti öelda, aga ma saan aru, et endal see nagu teadustamine, et sa tegid mulle nagu haiget ja ma tahaks sulle öelda halvasti, see on hästi suur, sealt hakkavad hoopis uued, see on see update, mis on vaja ka teha, et kas igaord, kui keegi mind ründab, panen lahtse käega vastu või kuulan ja mõtlen ja nõustun. Aitäh, hea küsimus. Järgmine küsimus, palun. Nii, tagas hoidlik. See oli, ma juba pingestasin. Tere, sa oled nii ägedalt sügav inimene, et sul ongi nii palju nagu seda sügavust, et seda nii äge lihtsalt kuulata ja vaadata. Et aga ma mõtlengi, sa oled elule nii avatud, kuidagi ma tunnen, et sa võtad kõik nii nagu kergekäeliselt vastu või kuidagi see julgus on nii äge, aga see julgus on nii kerge, et selles ei ole nagu ongi raskust või ongi kõik on nii kerge, et kuidas selles eluavatuses, et sul on kõik nii kerge ja mõnus ja selles mõttes kuidagi nagu lähed eluga kaasa, et kuidas sa tasakaalu endas leiad, et sa ei et elule avatus ei vii sind tasakaalust välja või ja kas sa said mu mõttest aru? See on tore, et sulle jääb mulje, et see on hästi kerge. Mulle jääb ise endaga võrreldes. Eks ega ma ikkagi olen ka üles alla pidevalt, et üks hetke oled ikkagi hästi hirmul, et issa, mis ma nüüd teen ja mis projektid ma olen ette võtnud ja et kes ma olen, et ma olen tegelikult lihtsalt ju väike tüdruk on ju. Aga siis kuidagi teisel hetkel jälle see pilt kuidagi selgineb ja on usaldus selle... Ma vist lihtsalt kuidagi väga usaldan elu kuidagi tingimusteta. Et kui ta on mind viinud sellele teele, et on viinud sinna Ugandasse nende inimeste juurde ja kuidagi järjest teinud seda teed mulle ise lahti ja toonud neid võimalusi, kuidas aidata ja kuidas edasi minna, et siis ma kuidagi lihtsalt vaatamata kõikidele nendele hirmudele, mida on väga palju, usun, et küll ta hoiab mind ja et... Ilmselt, et mida rohkem nagu riskida või katsetada, et mulle meidib ka sellist katseid teha, et okei, et ma siis praegu proovin ja et kui läheb väga pekki,
et siis noh, saan õppida, et järelikult ei peaks usaldama, aga siiamaani kõik katsed on ikkagi näidanud, et tasub usaldada ja et katse eksitusmeetod, jah, ise oled ise enda inimkatseks. Sa kutsutakse inimkatseks, jah. Et mind muidugi tegelikult aitab ka selline mõte, et mul ei ole otseselt vaja seda näitlejaametit. Mul ei ole otseselt vaja kõike neid projekte, mida ma teen. Ma püüan mitte siduda oma väärtust nende asjadega, mis mu ümber on või mida mulle on nii-öelda kingituseks antud ma elule juurde. Et siis ka see mõte, et need asjad kaovad, eks ta ikka hirmutab, aga ta kuidagi ei tundu nii hirmutav. Et ma olen ka mõelnud selle peale, et mul on alati see varuvariant, et kui ka peaks juhtuma, et räägin täna midagi nii lolli siin või et teen kusagil lava peal midagi nii kehvasti või kusagil tuleb hästi suur mingisugune jama, mida ma korraldan, et kui ka kõik inimesed peaksid mind üle vihkama hakkama, mida enam ei taheta teatrisse, mida ei taheta enam kuskile, et siis ma oleksin väga õnnelikult ka kusagil metsas üksinda või saangi minna maailma rändama, et mul on selline varuplaan ka, mis mulle annab alati julgust juurde. Väga plaan metsa. et jah, võib-olla ka siiski, jah, kui ei ole seda, et hirmutab ikkagi see, kui meil on midagi kaotada, eks ole. Et kui see õnn või see iseenda, et ma olen väärtuslik või oluline, on kusagi lihtsalt minu enda sees olemas ja seda ei saa muuta ükski inimene, kes mu elus on või kes mu elust ära kaob või ükski sugune projekt, mis mu elus on või mis mu elust ära kaob, et siis selle hirmuga on ka lihtsam kuidagi tegeleda. Ma võiks kuulama jäädagi. Mul teeksin väga hea küsimus, väga hästi vastatud, aga sina oled, mulle, see lendlikus, mul on nii, kõik teen südame järgi, sina teed need otsaid, sina oled pannud ennast sinna ebamoolust, see on tegelikult tohutu, et kui ma tahan, naiivne on loota, et mu elus midagi muutub, kui ma ei tegutsene, kui ma igapäev midagi ei tee selle jaoks, et see kergus tuleks sealt, et kuulan sind ja ma tunnen, et no tulevad, need asjad tule, sa oled kõik need välja võidelnud, see sa oled pidanud väga palju samme tegema, kõik need otsused ju toetavad seda, kus sa täna oled. Mm-hmm. Et sa ei, lihtsalt ei olnud kodus ja tuli võimalus. Ma ei saa võtta kogu seda aud enda peale, sest et elu on mind kogu aeg ikkagi ise juhtinud. Ainuke võib-olla oskus on see, et ma olen osanud kuulata, aga see ei ole ka miski, mille puhul ma olen väga palju tööd teinud, et ma nüüd oskaks kuulata, et alates väikestest asjadest teatrikooli minemisega mul ei olnud mitte mingisugust plaani minna teatrikooli. Mul oli huvi, et mis seal tehakse ja kusagil tekkis tunne, et peaks korraks internetist vaatama, millal need katsed on ja siis tekkis tunne, et võiks sinna minna. Yeah. Ja siis kui ma sain teisel päeval aru, et issa ma võin siia kooli sisse saada, siis mul tekkis suur paanikas. Ma mõtlesin, et see ei olnud üldse nagu minu plaan, et ma üldse ei mõelda, ma siia Viljandisse, ma ei tunnegi siin Viljandis kedagi, mida ma siin üldse teen. Äkki ma peaksin lavakasse minema, et sealt hakkas mingi nii suur mull käima, mis mind hirmutas, aga siis jällegi elu ise ka on saata mu tee peale need kinnitused, mis mulle märku annavad, et ei, see on õige ja et usalda. Ja alates kõik asjad ikkagi ei ole, ma olen teinud tööd ka ja loomulikult ma tunnen, et juba on natuke võib-olla väsinud olla, vahepeal tahaks puhata ja et loomulikult see võtab energiat, aga ma ei saa öelda, et ma ise kõiki neid asju välja leiutan, mida ma tegema hakkan, et ikkagi elu on ise saatnud mu tee peale need võimalused ja ma olen lihtsalt need vastu võtnud. Huvitav. Kas seda intuitsiooni saab kuidagi update'i saab välja nagu müüa ka teisel, kus lihtsalt tuleb? Väga hea küsimus, mega hea vastus. Me võtame ühe küsimuse veel. Ma näen käte mõrd. Kus on käed? Jah, väga hea. Sa oled imelus naine ja sa oled väga andekas naine. Ja no nii sügav ka, nagu me oleme siin kuulnud. Kas sa oled kokku puutunud ja kui jaa ja mis sa sellest arvad sellise naine ja ühiskonna ja stereotüüpsete nagu suhtumistega, et võib-olla midagi sarnast nagu, et noh, tal ongi hästi läinud või et ta ongi ilus või noh, saigi lihtsalt jackpoti sündides või et kas sa oled kokku puutunud
selliste stereotüüpsete nagu suhtumistega enda suhtes või kuidas see, kuidas ja kas see üldse sind mõjutab ja mis sa selle poolega, sinu kogemus on? Praegusel hetkel ma ei vist ei osaa väelda, et see mind kuidagi väga mõjutaks, sest noh, inimesed ju leiavad põhjust vihata ja kobiseda ükskõik vahet ei ole, mis sa teed. Aga noorena ma tundsin küll, ilmselt siis, kui enda seda mingisugust oma keset ja juurt paigas ei olnud, et mind häiris küll, et kõik, kas või oma perest tulevad komplimentid, et ma mäletan, kui ma seal kusagil teles esimest korda olin, et ka see ei olnud see, et tahet hästi mängisid või et see koht oli hästi välja, et komplimenti oli, et see, et jah, väga ilus olid. Või et eks ka, jah, ma mäletan, et ka nooruspõlves oli ikkagi nagu see pigem küsimus, et ilusa naisena, et kuidas näidata, et see ei ole ainult kõik, mis sinus on, eks ole. Aga see tõestamise vajadus vist vaikselt kuidagi kaob ära, et mulle tundub, et meil on tarvis ikkagi tõestada teistele midagi siis, kui meil on veel vaja seda ise endale tõestada. Ma arvan, et jah, praegu mul ei ole otseselt vajadust vist kellelegi tõestada, et kas ma olen tark või kas mul on hea süda või kas ma olen kaunis või igasuguseid muid asju. Ja võib-olla äkki sellepärast praegu mind need asjad enam ka väga nagu ei puuduta, kui keegi kusagil midagi arvab. Ja et see enda kese on ikkagi see, et ühel hetkel läbi erinevate protsessideks ka see 4 aastat teatrikooli on paras selline spirituaalne trip. Et lõpuks läbi kõikide julgeda eksida ja julgeda kuidagi kõikide läbi nende kannatuste lõpuks ikkagi, noh, mina ise võtan neid kannatusi ja eksimusi hästi suure põnevusega, et ma nagu ei karda neid. Et kui midagi jälle elus juhtub, mis on hästi keeruline või kuidagi raske, siis mul esimene reaktsioon on see, et oh, hästi põnev, et mis ma siit nüüd kuidagi õppida saan või et mis see mul õpetama tuli. Ja kuidagi sellise suhtumisega esiteks on lihtsam ka neid õppetunde kohe näha. Ja siis on kogu läbi need õppimiste see kese ja ise enda juur kuidagi järjest kindlamalt kinnitub kuskile õigesse kohta südamesse. Ja siis on jah, tegi vähem seda tõestamist ja võistlemist ja võrdlemist. Aga noh, eks ma olen ka vägagi inimene ja ka ikkagi pidevalt pean endale meelde tuletama jälle, et ära hakka võrdlema ennast, ära hakka võistlema või kellelegi tõestama midagi. Jah. Mulle väga meeldib, kuidas küsijad seda vestlust nagu omamoodi mõjutavad. Väga hästi küsivad. Tekitavad selle. Mul oli skarp lahti, äkki ma peaks järgmine kord istuma siin. Mulle väga meeldib. Seal on tohutu mõjutus. Ilus, hea küsimus. Ja kuidas sa panid lihtsalt rääkima? Väga äge. Aitäh kõigil küsijatele. Julgus on hirmus. Hirmus on küsida. Mul on jäänud veel üks mõte. Ma ei hakkagi seda kõike kokku võtma, mis sa rääksid, sest seda oli palju. Nagu nendest küsimustest välja tuli, see lihtsus ja kuidas sa nagu liugled. Tegelikult seal taga, nagu ma siin omal poolt kaitsin, tegelikult on seal tohutu mootor. Kuidas sa teed update'id, kutsud ennast välja, hirm kinni sellest, ka ainult selle mõtte kasu, et õping, et järgmikord seal kingi ei võta ja põletab. Mis oleks sinu poolt selline soovitus? Või mida sa näed, maailmas on vähe, Eestis on vähe, võib-olla üldselt sinu lähedaste ümber on vähe. See ei ole mingi trikk. See episood One Stage vestlus, aga miski siin ei ole mingi õpetame või targad räägivad. See on vestlus. Enessi ja Mardo rääkisid. Inimesed küsisid. Väga lihtne. Mis on sinu näpunäide? Kuidas sina keerulises olukorras või imelises olukorras? Mida sa näed, mida on vähe? Mida inimesed peaks rohkem tegema?
Esimesena tahaks vastata, et üksi olla. Või... Mulle on lihtne öelda, sest mulle väga meeldib üksi olla. See ei ole mulle ebamugav. Mulle ole ebamugav ka vaikuses olla, aga ma kuidagi olen palju märganud, et... ma ei tea, kuidas teil on, aga väga paljud inimesed, kas ei olegi kunagi üldse saanud üksi olla, kas füüsiliselt või vaimselt, või ei julge olla üksi või üksi jääda või jääda vaikusega kokku. Et võib-olla selline mõtted ära, et kui on selline suur hirm mingisuguse üksinduse või üksi jäämise ees või vaikuse ees, et järelikult on midagi enda sees, millega võib-olla peaks tegelema. Mm-hmm. Et miks me kardame seda ise endaga... üksi jäämist, et siis ma pigem just ärgitaks kõiki, eks iga inimene on erinev, aga mulle on väga palju andnud see, kui ma olen kas üksi reisimas käinud või et on keegi, kellel, kes ei julge üksi olla, siis see võiks olla esimene irmeki, millele vastu seista, vastu astuda, olla natuke üksi, olla vaikuses ja vaadata, mis sealt esile tuleb, sest et kui me rääkisime sellest samast mingisugusest iseenda hääle kuulamisest ja kuidas seda häält ära tunda, et kui võib-olla selles vaikuses, selles üksinduses, mida me vahel võib-olla kardame, et ilmselt me kardamegi seda häält, mis seal rääkima hakkab. Aga et mida rohkem nagu seda häält kuulata, siis tegelikult see hääl ei ole enam nii hirmus, et ta on väga hea tööriist, mida saab väga hästi kasutada, mis annabki sulle võib-olla selle looklemise. Ja. Et üksindust soovitaks mina. Teine asi, mina ikkagi üritan kogu aeg kuidagi püsida endaga kontaktis või olla kuidagi ärkvel selles mõttes, et kui ma tean, mis on mu väärtused, milline inimene ma olla tahan ja kui ma suudan seda pidevalt endaga meeles pidada ja endaga kaasas käia, siis isegi siis, kui mul tuleks impuls kellelegi halvasti öelda või kui mul tuleks impuls hakata midagi tõestama või tegema midagi ebasiirast kohast, siis kui ikkagi suuta püsida natukenegi ärkvel ja seal ise endaga koos, siis suudad sellest sabast või limmas hetkel kinni võtta ja ikka selline, see on miski, mis mind aitab, et ma üritan endale kogu aeg meelde tuletada, kes ma olen ja kus mu süda on. Väga hea mõte, ilus mõte. Täiega tänan sind selle, ma tänan sinu aja eest. No me olime siin kulutasime siin korralikult pealt aega, aga ma arvan, et siit sündis midagi väga vähemalt minu jaoks. Ja vaatajate jaoks, kuulajate jaoks, kui palju on ikka ühes lihtsas vestluses, kui inimesed lihtsalt räägid oma tunnetest, räägivad, kus nad pärit on ja mis võib-olla nende, mis sinu jaoks on elementaarne, on kellegi jaoks nagu wow, täiesti uus maailm. Ma täiega tänan sind sellest, aitäh, hindan, aitäh. Ja. See on see kallistamise koht. Ja.